Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Hadis 426. Wa'adid Bara bin Azim radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala المسلم إذا سئل في القبر يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله فذلك قوله تعالى يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة متفق عليه. Dari Al-Bara bin Azim radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya, seorang muslim itu apabila ditanya di dalam kubur, maka ia akan menyaksikan bahawasanya tiada Tuhan melainkan Allah dan bahawasanya Muhammad adalah Rasulullah. Yang sedemikian itu adalah sesuai dengan firman-Nya Allah Ta'ala yang artinya Allah memberikan ketetapan pada orang-orang yang beriman dengan ucapan yang mantap baik dalam kehidupan di dunia ini maupun dalam akhirat. Muttafaq alaih. Hadis ini memberitahukan tentang ketetapan soal di dalam kubur. Soal atau soalan di dalam kubur itu adalah perkara yang gaib. Dan di antara bahagian keimanan yang diwajibkan kepada orang-orang beriman adalah beriman kepada perkara yang gaib. Di antara perkara iman bil ghaib ada yang menjadi usul, ada yang menjadi furu'. Yani yang menjadi usul akarnya, yang kalau tak beriman kepada perkara yang gaib pada akarnya, pada dasarnya boleh menyebabkan kepada kekufuran kepada orang tersebut. Seperti beriman, seperti menafikan akan keimanannya kepada malaikat karena tidak nampak, atau mengingkari akan keimanannya kepada hari akhirat karena belum tiba. Maka perkara sedemikian dia adalah tidak beriman kepada usul, kepada dasar perkara-perkara yang gaib. Adapun kepada furu' yang cawangannya, yang bila mana tidak beriman kepada perkara tersebut tidak sampai kepada kekufuran tetapi kefasikan. Di antaranya adalah soal di dalam kubur. Di dalam hadis ini diberitahukan benarnya akan soalan di dalam kubur, pertanyaan daripada munkar dan nakir. Dikatakan dalam al-muslim idza su'ila fil qabri, seorang muslim bila mana ditanya di dalam kubur, bermakna di dalam kubur pasti ada pertanyaan. Lihat dalam beberapa hadis yang lain lebih jelas lagi dikatakan apa buka, ada biuka, maimamuka, wanuka, wabagiladuka dan seterusnya. Paham dok? Bila mana dikatakan dalam hadis ini seorang muslim, bukan bermakna kalau tidak muslim itu tidak ditanya, akan ditanya juga sebagai satu ketetapan yang berlaku kepada setiap orang yang masuk di dalam kubur. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang kafir yang berada di dalam kubur akan ditanya tentang baginda Rasulullah, "Ma taqulu fi hadzal rajul alladhi bu'itha fikum?" Apakah yang kamu tahu tentang seseorang yang diutus di tengah-tengah kamu? "Ma taqulu fi hadzal rajul?" Apa yang kamu tahu tentang seorang lelaki yang diutus di tengah-tengah kamu? Dia kata la dari atau ma dari, aku tak tahu. Kata malaikat la dari wala dari, kamu tak tahu dan tak akan tahu. Terus hukuman dijatuhkan oleh malaikat pada waktu itu juga kepada orang yang tidak mampu untuk menjawab soalan munkar dan juga. Dan hadis ini memberitahukan akan ketetapan soalan munkar dan juga nakir. Lihatlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana setelah
Istaghfiru li akhikum, mintalah kamu ampun untuk saudaramu. Lalu was'alu lahu tadbir, dan mintalah kamu kepada Allah untuknya as-tadbir. Apakah itu as-tadbir? Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu bil qawli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah akan menetapkan pada orang-orang yang beriman al-qawlu tsabit, perkataan yang benar, yang tepat. Apakah perkataan yang benar dan tepat? La ilaha illallah Muhammadun. Dalam hadis ini dikatakan seorang muslim bila mana masuk ke dalam kuburnya kemudian bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad Rasulullah, itulah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sabbatullahu alladziina aamanu bil qawli tsabit", yaitu Allah akan menetapkan pada orang-orang beriman perkataan yang tetap dan benar di dunia wa bil akhirah, di dunia dan juga di akhirat. Kenapa Nabi suruh was'alu lahu tadbir? Mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala at-tadbir, supaya dia pandai, supaya dia benar dalam menjawabnya. Asal usul daripada talqin yang dibacakan adalah bahagian daripada hadis ini, yang mentalqinkan supaya benar dalam jawabannya. Bukan pula kita mengatakan apa itu, bagaimana kita nak berkata suara kita mana boleh dengar sampai ke dalam orang dah nyawanya dah tak ada apa semua. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada seorang yang berziarah ke kubur saudaranya atau sahabatnya yang dia rapat dengannya di dunia, melainkan ketika diziarahi dia tahu dan istanasa bihi, seronok ditemani oleh kawannya walaupun dia berada dalam kuburnya. Kita tak tahu pasal kita berada dalam maksud jasad, tak masuk dalam alam barzakh. Bila mana masuk dalam barzakh, kita tahu macam mana kita bila mana seronok ditemani oleh orang yang kita kawan di dunia, kita berziarah kepada kita. Apa yang melihara dalam hadis yang lain dikatakan innahu la yasma'u dar'ani 'alikum. Itu orang berada dalam kubur boleh dengar suara langkah kaki kamu ketika kamu meninggalkan kubur. Suara langkah kaki sampai yang the last one keluar daripada tanah kuburan nak balik, langkah kakinya itu didengar. Yang di dalam dengar, kita yang berada sampai kita tak dengar langkah kaki. 5. Kenapa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika meletakkan Abu Jahal, Umayyah bin Khalaf, Utbah bin Abi Mu'ayyid, Utbah bin Rabi'ah di dalam perigi Badar, setelah kalah dalam peperangan Badar kaum musyrikin, diletakkan di situ baginda menyeru, ya Utbah bin Rabi'ah, ya Umayyah bin Khalaf, ya Abu Jahal, ya fulan, ya fulan, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, fa inna qad wajadna ma wa'ada rabbuna haqqan. Wahai fulan, adakah kamu dah dapat apa yang Allah janjikan kepada kamu? Sesungguhnya kami dah dapatkan apa yang Allah janjikan untuk kami. Siapa yang mengatakan? Baginda Rasulullah SAW. Kata Sirafat bin Khattab mengatakan, ya Rasulullah, bagaimana kalau bercakap dengan orang yang sudah meninggal dunia? Kata baginda Rasulullah, ma'antum bi asmaminhum. Kamu tak lebih tajam pendengarannya daripada orang yang berada di dalam sana. Faham tu? Wahakala Sabbatullah alladziina aamanu bil qawli tsabit. Baik, apakah kalau tsabit itu kalimat la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Gerak. وعن أنس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الكافر إذا عمل حسنة تعمى بها طعمة من الدنيا، وأما المؤمن فإن الله تعالى يدخر له حسناته في الآخرة ويعقبه بالقلب في الدنيا على الطاقة. وفي رواية إن الله لا يظلم من الحسنة يرضى بها في الدنيا ويؤتى بها في الآخرة. فأما الكافر فينعم بحسنة ما عمل الله تعالى في الدنيا حتى إذا أفضى إلى آخرة لم
sahiha warahu Muslim dan warahu Muslim dari Anas radhiyallahu anhu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdanya, sesungguhnya orang kafir itu apabila melakukan sesuatu amal kebaikan, maka dengannya itu ditujukan untuk didapatkannya sesuatu makanan dunia, yakni tujuannya semata untuk memperolehi rezeki dunia saja. Sedangkan orang mukmin, maka sesungguhnya Allah Ta'ala memberikan simpanan untuknya berupa beberapa kebajikan di akhirat, dan disebutkan pula dengan memperolehi rezeki dunia dengan sebab ketaatannya. Dalam ayat lain disebutkan sesungguhnya Allah tidak menganiaya seseorang mukmin akan kebaikannya, dengannya itu akan diberikan rezeki di dunia, dan dengannya pula akan diberi balasan baik di akhirat. Adapun orang kafir, maka dia akan diberikan makan, yakni rezeki dengan kebaikan-kebaikan yang merupakan hasil amalannya dan kerana Allah Ta'ala di dunia, sehingga apabila ia telah menjadi, yakni memasuki ke akhirat, maka sesama kali tidak ada lagi kebaikan baginya yang dapat diberikan balasannya. Riwayat Muslim. Baik. Disebutkan dalam hadis ini berkenaan menafikan tentang sifat kezaliman dari Allah Subhanahu wa taala, walaupun termasuk kepada orang-orang kafir yang berbuat kebaikan, yang berbuat ihsan pada orang lain, yang mana perbuatan ihsan itu perbuatan ihsan yang tidak memerlukan kepada niat. Dia perbuatan ibadah, ada yang perlu niat, ada yang tak perlu niat. Yang perlu niat macam salat, puasa, zakat, haji dan sebagainya. Perbuatan yang tak perlu niat itu adalah perbuatan seperti membantu orang lain, seperti memberi makan kepada orang lain, berbuat baik kepada jiran dan sebagainya. Nah, perbuatan-perbuatan itu yang tak memerlukan akan sahnya kepada niat. Maka dengan demikian, walaupun yang berbuat itu bukan orang Islam, tetap perbuatan yang dibuat itu adalah perbuatan yang baik. Tetapi oleh kerana ganjaran itu hanya diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang berbuat kebaikan kerana Allah Subhanahu wa taala dengan anggapan itu sebagai ibadah, bukan sebagai amalan kebaikan atau kebajikan secara perbuatan baik yang dilakukan oleh manusia secara kemanusiaan, berbeza dengan perbuatan kebaikan yang dilakukan oleh seseorang kerana Allah menyuruh untuk berbuat baik kepada orang lain. Maka nilai perbuatan baik itu berbeza. Orang kafir berbuat kebaikan dengan dasar kasih sayang, dengan dasar kemanusiaan, dia bantu. Dan perbuatan itu adalah perbuatan yang baik, tidak dinafikan perbuatan itu perbuatan yang baik. Dan Allah akan membalas kepada perbuatan baik orang yang berbuat baik, bila mana dilakukannya adalah secara ikhlas. Kalau kan manusia, memang kemanusiaan. Tapi perbuatan orang kafir yang dia ketika berbuat nak menunjuk tidak ikhlas perbuatannya, walaupun kafir, itu yang tak dibalas oleh Allah walaupun di dunia. Jadi ada ikhlas juga bagi orang-orang kafir yang memberikan bantuan kepada orang lain yang memerlukan, karena dasar kemanusiaan itu adalah lebih mulia berbandingkan kepada orang kafir itu sendiri, bila mana perbuatan itu didasari dengan dia ingin masyhur atau nak tunjuk dia banyak berbuat baik. Yang satu ikhlas, yang satu tak ikhlas, walaupun sama-sama orang kafir. Pada dua perbezaan orang membantu itu yang saya bicarakan dalam orang kafir ya. Kalau orang kafir yang membantu kepada orang lain dengan ikhlas, maka orang ini yang dikatakan dalam hadis ini bahwasanya Allah akan menggantikan rezeki kepada orang kafir tersebut. Tapi bila mana orang kafirnya yang membantu kepada orang lain karena riya, karena sum'ah, itu yang tak digantikan oleh Allah rezeki walaupun di dunia. Ini orang kafir. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bila mana berbuatnya kerana Allah Subhanahu wa taala, arti kerana Allah adalah berbuatnya bukan karena riya, bukan karena sum'ah, bukan karena unsur kemanusiaan, walaupun itu adalah natural bagi seseorang bila mana melihat orang yang terkena musibah, kasihan,
tetapi bantuannya kepada orang itu karena Allah sungguh sangat berbuat ihsan kepada orang yang susah. Maka nilai ibadahnya adalah menjadi nilai ibadah karena Allah suruh saya berbuat, bukan karena unsur dasar kemanusiaan kasih sayang saya kepada orang yang saya bantu. Seorang mukmin mesti melihat kepada ibadahnya karena Allah Subhanahu wa taala. Maka barulah itu menjadi ibadah karena segala amal perbuatan baik yang disandarkan kepada Allah itu menjadi ibadah. Kalau tidak akan menjadi satu amal perbuatan baik dalam kacamata manusia sahaja. Lihatlah dalam hadis ini di satu baginda bersabda, orang kafir yang berbuat baik akan diberikan rezeki oleh Allah di dunia, tapi orang mukmin akan disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikannya di akhirat, seperti mana Allah menggantikan penduduknya rezeki di dunia atas ketaatan si mukmin tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan terkadang balasan yang diberikan oleh Allah kepada orang yang beriman itu adalah balasan yang sama diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Apa jenis ibadah yang kita buat di dunia, benda yang sama Allah buat nanti di akhirat. Kita bantu orang, Allah bantu kita. Kita angkat kesusahan daripada seseorang, Allah angkat kesusahan itu nanti di akhirat daripada kita. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabil dunya, nafasallahu anhu kurbatan min kurabil yaumil qiyamah. Siapa orang yang mengangkat kesusahan daripada orang di dunia, Allah akan mengangkat kesusahannya nanti di akhirat. Barang siapa yang mengangkat kesedihan daripada orang mukmin di dunia, akan diangkat kesedihannya oleh Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat. Wahakala, barang siapa yang kerap menangis di dunia, maka akan ketawa di akhirat. Orang yang kurang menangis di dunia atau banyak ketawa di dunia akan menangis di akhirat. Al-jazaa ala jinsil amal. Balasan itu sesuai dengan amalan yang kita buat. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار قام على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات رواه مسلم. Dari Jabir radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan solat-solat 5 waktu itu adalah seperti sungai yang mengalir secara melimpah ruah pada pintu rumah seseorang dari engkau semua. Dia mandi di situ setiap hari 5 kali. Riwayat Muslim. Umpamanya solat 5 waktu itu adalah umpama seorang yang mandi 5 kali. Selepas maknanya antara satu sholat kepada sholat yang lain itu menghapus dosa di antara dua sholat. Antara zuhur dengan asar, kekurangan yang dilakukan dan kesilapan yang dilakukan di antara dua sholat itu menjadi menghapus kepada si pelaku itu. Demikian antara asar dengan maghrib, demikian antara maghrib dengan isya, demikian antara isya dengan subuh, demikian antara subuh dengan zuhur. Perbuatan dosa yang dilakukan, tentunya dosa kecilnya. Karena dosa besar adalah kedudukan kepada at-taubah. وعن أبي عباس رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من رجل مسلم يأخذ فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا يشفعهم الله فيه. Warau Muslim. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu katanya, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiada seorang muslim pun yang meninggal dunia kemudian berdiri untuk menyemayai jenazahnya itu sebanyak 40 orang yang semuanya tidak menyebutkan sesuatu dengan Allah. Mereka Allah akan memuliakan syafaat kepada orang yang mati tadi. Riwayat Muslim. Fadilah penyembahyaan jenazah dengan jumlah bilangan 40 orang dan digalakkan lebih daripada bentuk lebih daripada 3 saf. Fadilahnya adalah salat jumlah bilangan 40 orang itu
sebab syafaat dengan pengampunan yang diberikan oleh Allah kepada orang yang meninggal dunia. Ini manfaat yang boleh didapat oleh orang yang meninggal dunia daripada orang yang hidup. Dalam hal ini, hubungan antara mukmin dengan mukmin yang lain adalah amat erat, walaupun setelah meninggal dunia tetap boleh mendatangkan manfaat. Dengan salat si mati diampunkan. Adakah si yang hidup boleh mendapat manfaat daripada si mati? Kalau si mati mendapat manfaat daripada si hidup, memang jelas. Dengan salat sebagaimana dalam hadis ini adalah diberitahukan kalau si mati akan diampunkan bila mana jumlah orang yang salat lebih daripada 40. Dalam hadis yang lain disebutkan orang yang hidup dapat manfaat daripada si mati. Bukan terhad kepada yang mati saja dapat manfaat, tapi orang yang hidup dapat juga banyak manfaat. Macam mana si hidup dapat manfaat daripada si mati? Ya, dalam hadis Nabi SAW, barang siapa yang dia datang salat jenazah, maka akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala qiratan, satu qirat. Satu qirat adalah satu ganjaran sebesar gunung Uhud. Kalau dia menghantarkan sampai ke kubur, dia dapat 2 qirat, yakni 2 ganjaran sebesar gunung Uhud. Pasal apa dia dapat ganjaran itu? Pasal si mati. Pasal ada orang mati, kita salat diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Man shalla 'alal mawfur ghufir lahu. Siapa orang yang salat kepada orang yang diampunkan oleh Allah, yang salat pun diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal yang disolatkan itu si mati itu diampunkan dengan salat kita. Disebabkan kita menjadi sebab pengampunan kepada si mati dengan mensalatkan kepada si mati, Allah ampunkan juga sebab si mati diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan begitu kita dapat dapat. Faham tak? Ini hubungan antara orang-orang beriman yang tidak terpisahkan dengan masa ataupun tempat ataupun alam. Wahakata, hadis ini menceritakan tentang fadilah untuk kita membanyakkan jumlah bilangan orang mensalatkan kepada jenazah, dan kesan kepada salat itu membawa syafaat kepada si mati, dan juga bagaimana